careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little eyes, what you see. For the Father up above is looking down in love. Oh, be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little ears, what you hear. Oh, be careful, little ears, what you hear. For the Father up above is looking down in love. Oh, be careful, little ears, what you hear. Oh, be careful, little mouth, what you say. Oh, be careful, little mouth, what you say. For the Father up above is looking down in love. Oh, be careful, little mouth, what you say. Oh, be careful, little hands, what you do. Oh, be careful, little hands, what you do. For the Father up above is looking down in love. Oh, be careful, little hands, what you do. Oh, be careful, little feet, where you go. Oh, be careful, little feet, where you go. For the Father up above is looking down in love. Oh, be careful, little feet, where you go. Uy, Carmela, nagmayat ko man mo, adaan tayo ti pigsa nga kasla ni Captain Marvel ka ni Wonder Woman niya. Ta makatulong tayo ti ado nga tattao. Wen, agpaysuday taglenda. Ngam, hanmat nga kasapulan nga maadaan tayo ti superpowers tapno makatulong tayo ti dadu mga tattao. Anya ti kayat mo asawan, Carmela? Ni Captain Marvel, adaan iti pigsa. Nga, mangtiliw ka dagiti na managdakdakas nga tattao. Ni Wonder Woman, kat ada ti barikas na iti kinapudno, kat matiliw na dagiti, nasulpang nga tattao. Kat makaikat dalaang dita, no, ibagada ti kinapudno. Kasatno tayo nga makatulong iti dadong mga tattao, no awag mo ti powers tayo. Agpaysuday ta, Glenda. Ngam, laglagipon tayo nga hanmat nga agpayso nga tao da Captain Marvel kan Wonder Woman. Nalagip mo ba di napantay jay Bible Museum? Kan nakita tayo dagiti ari kan Reyna? Isuda iti agpayso nga tao nga pudno nga hero. Aywan anya. Malagip kon. Ti paborito ak mahiro. Kat ni Reyna nga Esther. Gamin nagturod isuna kat nagpintas pa isuna. Pati siya. Isu nga istoryak manon na inya tinangyari. No kasatno nga di ordinaryo nga babae kasla si Kakatsak kat nagbalin nga hero. Idi ununa na nga panawen, ijay Susa, nga kabisera ti Persia, at da iti ari nga agnagan iti Xerxes, nga agbirbirok iti napintas nga maasawa na. Isu nga, inbaon na, dagiti babaonan na, nga agbirok kadagiti tunggal probinsya, iti pagarian, kadagiti kapipintasan nga babalasang. Tapno, maisagana da kas asawa ni Ari Xerxes. Maysa kadagiti babalasang nga napili kat ni Esther. Maysa isuna nga Hudyo nga agigyan ijay Persia. Kasinsin na ni Mardoqueo nga isumot lang tinagpadakkel kanya na akas pudno nga anak na. Inlimad ni Esther ti kinahudyo na agsipud ta kasta ti imbili ni Mardoqueo. Makatawen tinaituding apan nakapapintas dagiti babae. Innem a bulan masapsapwan da iti lana ti Mira ken innemmet a bulan iti bangbanglo. Kalpasan na maipan ti tunggal babae kani Ari Xerxes no
dumteng ti batang na. Kalpasan iti manong nga bulan, ad-adda nga ni Esther, ti kayat iti sa sino man nga makapatang. Haan laang nga gapu iti kinapintas na, no diket gaputa isuna ket naanos ken manangaasi. Ad-adda ti panagayat ni Xerxes kani Esther, ngem kadagiti dadduma a babae. Ad-adda ni Esther ti nakagunod iti ayat na ken pamateg na. Kinoronaan na ni Esther ket isu ti insaad na a reyna, asukat ni Vasti. Kalpasan dagitoy nga pasamak, insaad ni Ari Xerxes ti maysa a tao nga agnagan iti Haman, a kangatuan nga opisyal iti pagarian. Binilin ti Ari dagiti aming opisyales nga agserserbikan kuana a raamanda ni Haman babaen iti panagparintumeng ken panagtamanda ken kuana. Nagtungpal da amin iti bilin, malaksid kani Mardoqueo. Innal daw apalagipanda ni Mardoqueo, ngem di na impangag ida. Inlawlawag na kadakwada akas may sa ahudyo, di na kayat ti agtamed kini Haman. Danon da daytoy kini Haman, tapno kita anda no ipalubos na ti kasta nga aramidon ni Mardoqueo. Napalalo ti pugtot ni Haman, idinamuan na asaan nga agparparin tumangken agtamed ni Mardoqueo ken kuana. Ket idinadamag na ahodyo ni Mardoqueo, inkadeng na asaan laan ni Mardoqueo iti dusaan na. Inkadeng na mapapatay amin a Hudyo iti intero a pagarian iti Persia. Nagplano ni Haman nga patayen na ni Mardoqueo ken amin nga Hudyo ijay Persia. Inbaga na iti Ari. Adda na idumduma at at tao nga agnaed ken naiwaras-waras iti amin a probinsya ti Pagariam. May gidyat ti ugali da kadagiti daduma at at tao, ket di da agtungpal kadagiti linteg ti Pagarian. Natanuk nga Ari, saan mo apagimbagan nubayam akastoy ti aramid da? Dakkel iti talok ni Ari Xerxes kani Haman. Inoksot ti Ari ti singsing na ket inted na kini Haman. Maus-usar iti singsing apang tembre kadagiti bilin nga ipaulog iti Ari. Babaan dayto a singsing. Ada iti pannakabalin mo nga agaramid iti linteg ket aramidom ti kayat mo kadakwada. Naisurat ti bilin iti naga ni Ari Xerxes ket natimbrean iti bukod na a singsing. Naipan dagiti kopya daytoy a bilin iti amin a probinsya iti Pagarian. Nailanad kadagitoy a bilin a mapapatay amin a Hudyo, agtutubo ken natangan, babae ken ubing. Iti daytoy nga paset nga nainayon ni Reyna Esther iti istorya. Naamuan ni Reyna Esther iti nakadawdawel nga plano ni Haman babaan kini Mardoqueo. Kini daw ni Mardoqueo amapan agpakpakaasi ni Esther iti Ari tapno kaasyan na dagiti Hudyo. Pirmi nga nagbutang ni Esther,
taawan iti makaapan iti ari nuhaan isuna nga maayaban. My Lord, how could this happen? Can you hear your people cry? The palace walls were shaken, filled with Haman's evil lies. I cannot stand alone, for I am weak and small. But God, take hold of me, for I will not let your kingdom fall. My Lord, you are worthy, worthy of all honor and all praise. Your love is never ending. I rely on your sustaining grace. So take my life, dear Lord, for I am weak and small. And please take hold of me, my King and Lord of all. My King and Lord of all. Isu nga nagkarkararag ni Esther ken nagayunar isuna iti talo nga rabii ken aldaw kadwanan dagijay babaonan na ken iti amin nga Hudyo. Iti maikatlo nga aldaw a panagayunar ni Esther inkawas na ti pagan-anay na a reyna. Napan iti akin uneg a paraangan iti palasyo asumango iti kwarto nga ayan ti trono. Agtutugaw iti ari iti trono na. Sumangsango iti ruwangan. Idi makita na ni Reyna Esther nga agtaktakdan iti ruwar naragsakan. Ket inpaturong na kankwana ti balitok a setro. Imasidag ni Esther sana sinagid ti mordong ti setro. Anya ti masapon mo, Reyna Esther. Ibagam ti kayat mo, ket itedkukan ka uray no kagudwa ti pagariak. Napagragsakan tinatanok nga ari, awisan kayo kumakan haman ita arabii iti may sa apanangan, ngayon sa ganaak nga agpaay kada kayo. Ayaban yu adagos, tapno matungpal ti kalikagom ni Reyna Esther. Kabayatan nga kankanen iti ari ken ni Haman dagiti indasar ni Esther minamag ni ari ni Esther. Tanok nga ari, no damat lapatag tinamuno adawat ko, dawatik ang maispal ti biyag ko kan dagiti padak a Hudyo, na ilako kamin, siyak kan dagiti tattaok tapno mapatay. Nula ilako kami laang ang matagabo, agulay makakit diya kong guren ti ari, namdandanida kang patayin kat mapukaw kamton. Siya sino ti tao ang naturod am nangaramid iti kastoy. Sa dino ti ayan na. Awan sa bali no dinihaman ang managdakes. Nagungat ni ari ken ni Haman ket inbaon na nga bitayan isuna. Binitay da nga rod ni Haman iti pagbitayan nairanta ken ni Mardukeo. Ket dimaaw ti pungtot ti ari. Dagiti kinadakes ken kinalangsot ni Haman iti nangiturong iti ipapatay na ket ti kinapudno kin mga asi ken kinaturod ni Esther iti nangisalbar kadagiti kapututan na.
Ari ni Apo Diyos, nga kanayon, kada tayo, nga kadwaan na kan salakniban na, no ada iti sangsangon tayo nga problema. Basta, takdaran tayo iti kinapudno, kan iti pamati tayo kanya na, kat saan tayo nga maawis kadagiti na indubungan nga banbanag. Ni Apo Diyos nga mismo, iti mangipatakdar kanya tayo. Dito'y istorya tayo, iti natured nga ni Reina Esther, kat nagbalin nga banwar dagiti Hudyo. Gapu iti panagayat na iti Apo, ken kadagiti Hudyo, inkabil na iti biyag na iti peggad, iti panangibagana iti kinapudno, kat nagsardeng iti kinarukir a maararamid kadakwada, gapu keni Haman. Kasla ni Hesu Kristo. Insakripisyo na iti trono na ijay langit, kat nagbalin nga maysa nga gagangay a tao ditoy lubong. Inandur na iti panakailansana iti cross. Tapno maisalakan tayo, manipod kadagiti, basbasol tayo. Awan pulos iti basol ni Jesus, ngam inkaro na amin nga dusa tayo, gaputa ay ayaten na datayo. Kat uray no agbasbasol tayo ladta, kat pinili na ladta nga isalakan da tayo, tapno haan tayo nga mapanijay impyerno. Dayta ti ayat ni Apo Diyos, awan iti kondisyon na, ken awan patinggana. Isuna iti kalaingan nga banwar. Gapuday tuy, awan iti rason nga saan tayo nga awatan isuna iti bihag tayo. Inted na daytoy libre nga regalo iti panakaisalakan, katalo lang ti masapol tayo nga aramidan. Umuna, akseptaran nga managbasol ka, ket agbabawi ka kadagiti basbasol mo kani Apo Diyos. Maikaduwa, mamati ka nga ni Jesus ket anak ni Apo Diyos, ken isuna laeng iti mabalin nga mangisalakan kinyam. Maikatalo, iebkas mo, ibagam, iti panagtalek mo kan ni Hesu Kristo kas mangisalakan ken Apom, wenno Apo Diyos mo. Lukatam iti pusom kanyana, ket akseptaram isuna kas personal nga Apo ken mangisalakan mo, ken kitaem no kasat no ka nga balbaliwan ni Apo Diyos tapno mausar ka iti trabaho na. Wow, talaga nga. Hantayon nga masapol ti superpowers tapno makatulong tayo lang iti dadu mga tao. Kasla ni Queen Esther nga inusar ni Apo Diyos. Naispal na dagiti Hudyo. Agpaysuday taglenda, kasla nga ni Queen Esther. Agasam nga di inaramid na niya, nakatulong iso na iti adu nga tagtao. Ket kasjay mo't lang ti mabalin tayo nga maaramid, no palubusan tayo ni Apo Diyos. Nga, agtrabaho ti biyag tayo. Ngamhan tayo nga liplipatan, iti pinakanalaing nga hero iti biyag tayo, ket ni Jesus. Taiso na, iti nangisave kinya tayo, iti dakkel nga kalaban, iti basol. Talaga nga nakaskas daw ti plano ni Apo Diyos, Carmela. Manipod tata, agtalek akon ka ni Apo Diyos, kat mabalin tayo nga agbalin nga superhero, kasla ni Queen Esther. Pati siya! Daytoy iti Bible verse tayo tadtanga aldaw. Psalm chapter 1 verse 6. For the Lord knows the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. May sapay. Psalm chapter 1 verse 6.
For the Lord knows the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. May sapay ubing. Psalm 1:6. For the Lord knows the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. Naglaing ubing.